Iman nang bujur-bujur itu ketika inya masuk ke dalam rumah, ketika inya masuk ke kamar sama sekali lah sudah hanyar bujur-bujur disebut beriman. Nah kayak apa garang kisahnya nih pulang penjelasannya supaya kita paham. Kita nih contohlah orang secara umum kita nih beriman. Jadi lalu ada iman secara bahasa itu atau ada iman secara istilah kayak itu tuh. Kalau iman secara bahasa aja kita percaya pada Tuhan Allah Tuhan. Bahkan ketika kita ditakoni orang, siapa Tuhan kamu? Jawabannya Allah Tuhanku. Kalau ditanya apa kitab kamu? Jawabannya Quran kitab kok. Siapa nabimu? Muhammad nabi kok. Barataan gitu aja bisa aja menjawab nangka itu karena kita memang percaya, kita memang beriman. Tetapi dalam kenyataan belum tentu hidup kita itu bujur-bujur menjadikan Allah sebagai Tuhan. Karena arti menjadikan Allah sebagai Tuhan itu, arti Tuhan itu mungkin bahasa Indonesianya tuh tuan. Tuan itu majikan. Majikan itu orang nang kita taati, nang inya memerintah, kita melaksanakan, inya melarang, kita menjauhi. Amunnya kita ini malah syaitan nang menyuruh maasi benar, bilanya Allah menyuruh kada maasi, bapadah Allah juga Tuhan kita. Itu belum bujur lagi, belum masuk lagi iman ke dalam hati, itu hanya dimuntung atau jaka kayak rumah tadi hanya di pinggir-pinggir hati, hanya di palatar bener aja. Dan ini nang penting. Kayak apa caranya supaya iman ini bujur-bujur masuk ke dalam hati kita. Dan caranya kada lain mesti dengan dua macam tadi. Pertama kita harus terus mengaji, terus menuntut ilmu. Jadi sekali lagi dibulihkan itu, kenapa gerang maka rajin benar. Mau tahu hafal aja sudah, coba ya rukun Islam hafal aja, rukun iman hafal aja, bahkan kakapuh itu ya wujud kidam baka itu tujuan yang dibaca. Bukan sekadar masalah mahafal itu, mahafal itu pian seorang kita hafal aja di rumah. Tetapi kita kumpul-kumpul ini kayak apa supaya iman itu meresap bujur-bujur ke dalam hati kita. Dan untuk merasakan iman ke dalam hati itu kada ada lain kecuali dengan jalan kita berkumpul-kumpul, lalu kita mendengarkan nasihat-nasihat agama dengan diulang-ulang kisah nang kayak inilah. Dan sambil kita bermohon tentunya hati kita kepada Allah, ya Allah, ulun datang ke sini hendak menjadi orang nang beriman sebujur-bujurnya di dalam pandangan pian. Karena kada ada artinya pian saduniaan nih menganggap kita orang beriman, ujar Allah kada tak. Tetapi kalau orang menganggap kita ini orang biasa-biasa aja, orang awam, tetapi Allah menganggap kita orang beriman, itulah nang ianya. Nah, jadi di sini penting nih kita harapan kita kayak apa kita nih supaya semakin kuat iman kita, semakin bujur iman kita. Ilmu amal, ilmu ibadah. Nah kayak itu tuh. Ujar Imam Hasanul Basri, tahulah hikam. Napa garang arti fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Napa maksudnya? Ujar Sidin, arti fid dunya hasanah itu adalah ilmu dan amal, ilmu dan ibadah. Arti fil akhirati hasanah, surga. Kita nih membaca maksudnya tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Napa artinya fid dunya hasanah? Ilmu dan amal atau ilmu dan ibadah. Itu nang arti kebaikan di dunia. Bila inya nang ini nang kita gawian kita di dunia nang kita utamakan mengaji lawan beribadat. Mengaji dapat ilmu sabigi dua biji pakai, dapat ilmu sabigi dua biji pakai. Itu berarti kita sudah mendapatkan fid dunya hasanah. Maka akibatnya bila orang sudah mendapatkan fid dunya hasanah, dia akan mendapat dua balasan. Pertama, dia akan mendapatkan wa fil akhirati hasanah. Kemudian yang kedua, dia akan mendapatkan wa qina azabannar. Napa maka dua buting itu? Karena memang dua buting itulah akibat daripada ilmu lawan ibadah. Napa fil akhirati hasanah, masuk surga. Kenapa maka ditambahi pulang ya wa qina azabannar? Karena nang masuk surga itu tabagi dua macam. Ada nang langsung, ada nang singgah dahulu di neraka. Kita ini meminta nang langsung ke surga, jangan basi singgahan lagi di neraka. Itu arti wa qina azabannar. Dan untuk mendapatkan dua macam itu, kedua-duanya langsung, yaitu ilmu dan amal. Dan orang-orang nang imannya sempurna, itu nang kada kawat dimakan oleh api neraka. Ujar api neraka, bilanya orang beriman nih, lalu karena pas inya menyubarang di atas titian siratal mustaqim tuh, neraka berucap,
Juz ayyuhal mu'min, artinya juz taros. Nah, lain juz kita juz alpukat, juz mangga. Juz artinya taros, jangan begugur, ikam jangan bercabur. Kada diberiakannya, jika hendak gugur ditunjulnya jangan tak gugur. Fa inna nuraka, karena cahaya iman engkau, atfa alahabi, akan memadamkan kobaran apiku. Jaka nih orang beriman nih tak cabur ke neraka, bukan hangit, bukan mandah, nerakanya nang pajah. Hebatnya orang beriman tak balain lawan nang kada sampurna iman itu, dikawainya, ditariknya, dikaitinya supaya guguran. Nah, jadi kita nih memilih hendak sampurna iman, nah hendak asal beriman bener aja kah? Percaya aja, tapi kada ada usaha ikhtiarnya nang dipercaya. Bunyi takutan aja lawan neraka, tapi gawian nang cagar masuk neraka aja. Tahu hendak ke surga, tapi nang gawian ke surga indah manggawe. Itu iman di bibir bener aja, ngarannya tadi iman di KTP bener aja. Nah ini nang kita kehendak kita, mudah-mudahan kita diberi Allah iman nang sampurna.